Ая, келет үйтсін бар ма? Бір. Уан де. Уан. Екі де. Екі. Ту де. Ту. Үш де. Үш. Сүрі де. Сүрі. Төртте. Төртте. Фоу. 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 Бес. Бес. Фай. Фай. Алты. Алты. Сикс. Сегі. Жетеді. Жеті. Севен. Севен. Сегізді. Сегіз. Эйт. Эйт. Тоғызды. Тоғыз. Найн. Найн. Онды. Он. Тен. Тен. Енді мен. Сегіз, жеті, алты, бес, төрт, үш, екі, бір. Ана, тоқа қойыз. Бірден? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Енді ағылшын сай. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Басынан айтшыға. Қазақша ма? Ағылшынша. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Майысын. Мен айтам. Менше қазақша, орысша, ағылшынша. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha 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 ha! Екеуі де маңыз, үшеуі де маңыз.